لهم merci beaucoup déjà pour le geste d'hier. نقول لهم on est là, on travaille, on essaie de vous honorer. إن شاء الله déjà se qualifier et pourquoi pas la remporter. On sait que on est confiant, on a les qualités pour, mais voilà, on n'est pas encore en finale. Il faut livrer cette dernière bataille, se qualifier et ce serait parfait de jouer la finale et la remporter.